A·bitang doke rikatana. Na·a basako nibaenga? Maisalo nibaenga? Mijalni? Oh. Rimchaksoa sakantikon ia channel-na. Da·alde Robibar sal, mini 30, jabong 2026. Bia mande an·tangko a·bitang doke rikala inemingnade bia aganenga. Beben ia mande sko tik ong·jana, re·jengjeng katjengjeng dakengana. Bini songde Su·chil songoni ong·a. Ian bini bimingkode Silgrikchi Momin minga. Biko rimina gita mahari ma·drangrang rimina gita man·gen. Uan da·o bini dongenggipa songde uan Village Asil Dikkagri songo bia dongenga. Ua songniko rimina gita man·gen. Na·songna contact number-koba on·atenga. Ia contact number-o call ka·emingnade ia me·chikko rime ra·ina gita man·gen. Na·simang gital mande ong·engchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e, like ka·e dakchakna gita gualpanabe. Na·simangni nisoenggipa sakantikon mitela. Su·chilgrini. Su·chilgrini? Oh. Nang·ni ma·gipa pagipa mai minga? Angni ma·gipa gede Kungkak. Sijok. Mainasa ibaska? Iba ni mita angni a·bimang doke rikata. Doke rikata? Oh. Ia Su·chilni ong·ana, biko da·o ma·gipa a·bitang doke rikatana. Na·a basako nibaenga? Mijalni da·si nibara. Maisalo nibaenga? Salo. Mijalni? Mijalni ta·gede ba. Oh. Da·o sa·jok mi? Oe, sa·jok. Oh. Watatna nang·ko ma·gipa pagiparang nikode sandigen ia Su·chilnina. Ia salgni ong·jok ia Asilo. Mande bimingko agandoke ra·na da·sian. Soba uni mahari ma·drangrang ma·sigipa dongode, re·bae rimibo. Besan.